Assalamualaikum. Lah, Famasinis? Putus. Astagfirullahaladzim, lampunya putus. Iya. Astagfirullahaladzim. Habis dipatek-patekin. Waduh, tapi kita masih tetap bisa bermain gak Pak Masinis? Masih lah. Yaudah yuk kita bermain yuk Pak Masinis. Mau di atas atau di bawah Pak Masinis? Bawah lah. Wah, masa di bawah padahal di atas super keren tuh teman-teman. Lihat. Tuh, Ini keren banget. Di- Lagian ada palang pintunya. di atas super Ya. keren. Pintunya Yaudah deh, kita main di bagus. bawah. Wah, di sana ada Rubik, di sini ada gerbong Bisa main Rubik. gerbong langka Rubik teman-teman. ya? Masa lah. Rubik. Coba diacak-acakin. Sambil diacak-acakin kita lihat gerbong langka nih teman-teman. Widih, ini gerbong zaman dulu ya teman-teman. Ini siapa yang teman-teman pernah melihat gerbong yang kayak gini yang aslinya ini zaman dulu loh. Wow. Nah, Mana? ini udah berantakan ya. Ya, coba. Ih, Pak Masinis kecil katanya bisa main Rubik teman-teman. Kita lihat sama-sama ya. Ya tuh. Mana buktinya Pak Masinis? Aku mau lihat Pak Masinis. Wow, sudah hampir jadi teman-teman, lihat. Widih, iya beneran Pak Masinis bisa. Ini masih tinggal beberapa langkah lagi Pak Masinis. Tinggal ini doang. Oh, ntar dulu. Nih teman-teman, tadi kan berantakan ya, acak-acakan. Kok sekarang udah rapi seperti ini tuh, tinggal sedikit lagi nih sebelah sini. Coba gimana caranya? Ini kita acak-acak dulu nih teman-teman. Kita gini nih. Tuh, biar Pak Masinisnya bingung. Biar Pak Masinisnya bingung tuh. Dah. Tuh, Udahlah. gimana caranya? Masya Allah. Terus? Ya, cara ini kesini aku Ya ini taruh sini. kayak gini nih. Terus? Widih. Ntar kalau yang terakhiran kasih tahu ya Pak Masinis, pelan-pelan ya Pak Masinis. Ini terakhir nih. Widih, beneran bisa ternyata teman-teman, lihat. Tuh, teman-teman, tadi lihat kan yang awalnya tuh ini berantakan kan? Sekarang udah langsung bisa, Masya Allah, keren Pak Masinis. Bisa Mantap. banget aku. Iya, ternyata sudah bisa tuh. Teman-teman di rumah bisa nggak coba bermain kayak gini nih? Ini bisa Kalau untuk nggak punya beli dulu. iya, nanti aku taruh Di di Shopee. Iya, nanti aku taruh di deskripsi, Be. Biar Ternyata di Shopee ada yang bentuk aneh tahu. ada emang. Ada. Udah, ntar yang ini aku kasih di deskripsi ya, kalau teman-teman mau belajar di rumah, boleh. Misalnya Dua tangan lah. atau enggak 1 Nih, juta. aku mau dipegangin nggak? Mau dipegangin nggak? Mau nggak? Nah, video ini madepnya ke sini aja, kayak gitu aja. Nah, udah posisinya gini aja nih. Kamu ke sini. Nih teman-teman, sekarang kita mau bermain Rubik lagi nih. Kayaknya besok aja deh. Sekarang seru banget nih main Rubik nih teman-teman. Tuh, Sekarang lagi belajar Rubik ya. yang fokus videonya. Tuh. Nih ya, udah cukup berantakan apa belum? Udah cukup berantakan ya? Udah. Tuh, udah cukup berantakan ya teman-teman. Aku mau coba seperti Pak Masinis kecil, kira-kira bisa nggak ya? 1, 2, 3. Mana tadi? Nih. Tuh ada ini nih. Ada yang putih sedikit. Udah nggak apa-apa, biarin ini pojok, Iya. biarin. Hilangin. Nggak usah, nggak apa-apa kan, nggak ngaruh. Emang nggak ngaruh. Puter, oke. Ya jadi sini tuh kan, langsung jadi jadinya. Pencet tengah kalau kurang fokus.
Terus mana lagi? Terus Nah itu udah pas birunya. tuh. Salah. Mana? Satu lagi nih. Padahal itu tinggal Udah jadi. R dah Nih. gitu doang. Oke. Terus. Terus. Mana lagi? Jadi. FRU sini jadi. Lassen. Jadi. Wih. Pencet ininya. Kita cari gambar ikan ya teman-teman. Bukan gambar ikan ternyata. Gampang kalau ini. Berantakan. Enggak dong, tuh. Belum ada yang jadi. What? Oh, ini. Pencet lagi kurang fokus. Jadi. Tuh, udah hampir jadi. Dan satu kali lagi, satu langkah lagi teman-teman. Wadidaw, langsung jadi. Aku juga bisa, Pak Masih juga bisa. Wah, keren banget, Masya Allah. Wah. Nih, kita pengen lihat di atas nih, biar terang. Tuh, kan terang banget kan. Bagus banget kan teman-teman, lihat. Masya Allah. Ini adalah Rubik namanya teman-teman. Keretanya sudah berangkat. Padahal tadi ditinggal main Rubik kok keretanya sudah berangkat teman-teman. Udahlah, mainannya udah dulu ya Pak Masinis. Rubiknya sudah selesai. Oke, Pak Masinis mau main sendiri dan ini Rubiknya sudah selesai. Teman-teman, udah dulu ya. Hari ini kita tidak bermain kereta tetapi bermain Rubik. Ternyata seru juga nih mainan kayak gini teman-teman. Wow, teman-teman nanti kalau pengen beli kayak gini nanti aku taruh di deskripsi ya. Dan sekarang mainnya sudah sekian. Iya, nanti kalau teman-teman saja di Shopee RUMUS. iya. Oke. Oke, teman-teman yang belum makan jangan lupa makan dulu dan yang sholat juga jangan lupa sholat dulu supaya kita semua sehat dan selamat dunia akhirat. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.